Shalom dan puji Tuhan atas kebaikan Tuhan pada setiap kita sehingga pada minggu ini kita boleh bersama lagi di dalam mempelajari pelajaran sekolah sahabat kita, pelajaran yang keempat yang bertajuk Bangsa-Bangsa bahagian 1. Untuk memulai pembelajaran kita, mari kita berdoa. Bapa di syurga, terima kasih atas kebaikan-Mu karena bersama dengan kami sementara kami mendengar dan mempelajari pelajaran sekolah sahabat kami pada minggu ini. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Sekolah sahabat kita, Bangsa-Bangsa bahagian 1. Pertanyaannya ialah, apa yang kita boleh pelajari dari bangsa pertama di dalam Alkitab hingga bangsa zaman sekarang ini atau now? Nah, bacaan Alkitab kita terdapat seperti yang tertera di skrin Anda dan saya. Ayat hafalan, Daniel 7 ayat 14 mengatakan, lalu diberikan kepadanya kekuasaan dan kemuliaan dan kekuasaan sebagai raja. Maka orang-orang dari segala bangsa, suku, bangsa, dan bahasa mengabdi kepadanya. Kekuasaannya ialah kekuasaan yang kekal, yang tidak akan lenyap, dan kerajaannya ialah kerajaan yang tidak akan musnah. Pendahuluan sekolah sahabat. Daripada keturunan anak-anak Nuh, lahirlah bangsa-bangsa yang memenuhi dunia selepas air bah. Kebanyakan daripada mereka memusuhi Tuhan, menyembah allah-allah lain, dan hidup menurut hukum mereka sendiri. Tetapi Tuhan telah membangkitkan sebuah bangsa baru dan memberikan kepadanya undang-undang yang akan menjadikannya bangsa paling berkuasa di dunia. Dalam cahayanya, semua bangsa di bumi akan berjalan. Dan untuk mempelajari pelajaran kita pada minggu ini, kita akan membagikan kepada 5 bahagian atau topik seperti yang tertera di skrin Anda. Kita masuk di topik yang pertama, yaitu Nimrod dan Nineveh. Pertanyaannya ialah, siapa bangsa yang pertama ini? Apa ciri-ciri bangsa ini? Apa pelajaran yang kita boleh pelajari dari bangsa ini? Kejadian 10 ayat 11, ayat 12 dan 32 mengatakan, mula-mula kerajaannya terdiri daripada Babel, Erek, dan Akkad, semuanya di tanah Siniar. Dari negeri itu ia pergi ke Asyur, lalu mendirikan Nineveh, Rehoboth, Ai-ar, Ir, dan Kalah. Dan Resen di antara Nineveh dan Kalah. Itulah kota besar itu. Itulah segala kaum anak-anak Nuh menurut keturunan mereka, menurut bangsa mereka. Dan dari mereka itulah berpencar bangsa-bangsa di bumi setelah air bah itu. Nah, disebabkan dosa mereka, Adam dan Hawa telah diusir dari Taman Eden dan dilarang untuk memasukinya semula. Mereka dan keturunan mereka terus datang ke pintu masuk Eden yang dijaga oleh kerubim untuk mempersembahkan korban kepada Tuhan. Dengan cara ini, manusia untuk suatu tempo terus mengakui Tuhan sebagai pemerintah tertinggi mereka. Apabila disebabkan kejahatan yang berleluasa, Tuhan memutuskan untuk memusnahkan bumi dengan banjir atau air bah. Dia juga telah menghapuskan Taman Eden. Selepas banjir, manusia seperti Nimrod memutuskan untuk membina kerajaan mereka sendiri di luar pemerintahan Tuhan yang diperintah oleh mereka sendiri. Kejadian 10. Nimrod dikatakan sebagai pemburu dalam tanda kutip, pemburu yang gagah di hadapan Tuhan. Kejadian 10 ayat 9. Antara kota-kota yang dibinanya ialah Babel dan Nineveh, dari mana lahir bangsa-bangsa yang kemudian diistiharkan sebagai musuh kepada umat Tuhan. Nah, di skrin kita ada 2 pertanyaan yang kita boleh bincang yang berkaitan dengan tajuk yang pertama. Kita masuk di tajuk yang kedua, panggilan Abraham. Nah, pertanyaannya, mengapa Tuhan memilih Abraham? Apa pelajaran yang kita boleh pelajari dari keturunan Abraham? Kejadian 12 ayat 1 dan 2 mengatakan, berfirmanlah Tuhan kepada Abraham, pergilah dari negerimu dan dari sanak saudaramu dan dari rumah bapamu ini ke negeri yang akan kutunjukkan kepadamu. Aku akan membuat engkau menjadi bangsa yang besar dan memberkati engkau serta membuat namamu masyhur dan engkau akan menjadi berkat. Kejadian 10 menggunakan perkataan Ibrani goyim untuk merujuk kepada bangsa-bangsa. Perkataan yang sama ini juga digunakan untuk merujuk kepada orang-orang bukan Yahudi, yaitu mereka yang jauh daripada Tuhan. Untuk memulihkan bangsa-bangsa ini,
Tuhan memutuskan untuk membentuk satu bangsa yang baru, yaitu Israel, melalui keturunan Abram atau Abraham. Kejadian 12 ayat 1 hingga 3. Mengapa memilih Abraham? Nah, firman Tuhan Kejadian 18:19. Aku telah memilih dia agar dia memerintahkan anak-anak serta kaum keluarganya untuk memelihara jalan Tuhan. Dengan cara ini, Tuhan dapat menunjukkan kepada dunia apa yang akan terjadi apabila manusia membiarkan diri mereka dipimpin oleh Tuhan. Tuhan memberikan kepada mereka peraturan yang adil yang akan mengagumkan bangsa-bangsa lain, sehingga mereka ingin menjalin hubungan dengan Israel untuk menirunya, dan dengan itu menerima berkat yang Tuhan ingin limpahkan kepada mereka. Ulangan 4 ayat 5 hingga 8. Nah, di screen kita ada 3 pertanyaan yang kita boleh bincang di dalam kelas-kelas sahabat kita. Kita masuk di tajuk yang ketiga, yaitu diberikan apa yang Anda minta. Pertanyaan: mengapa bangsa Israel itu meminta yang tidak sepatutnya? Apa pelajaran yang kita boleh pelajari dari pemberontakan bangsa ini? 1 Samuel 8 ayat 5 mengatakan, dan berkat kepadanya, engkau sudah tua dan anak-anakmu tidak hidup seperti engkau. Maka angkatlah sekarang seorang raja atas kami untuk memerintah kami, seperti pada segala bangsa-bangsa lain. Nah, malangnya bukan pula ingin menjadi bangsa teladan yang dipimpin secara langsung oleh Tuhan. Israel ingin menjadi seperti bangsa-bangsa lain. Dengan meminta seorang raja, mereka telah menolak Tuhan. Walaupun telah diberi amaran tentang akibat mempunyai seorang raja, mereka tetap berkeras dalam pemberontakan mereka. 1 Samuel 8 ayat 9 dan 19. Nah, memandangkan Tuhan telah mengetahui lebih awal reaksi Israel ini, dia telah menetapkan undang-undang yang jika dipatuhi akan memastikan raja yang diminta itu tetap sedekat mungkin dengan kehendak dan ideal Tuhan. Ulangan 17 ayat 14 hingga 20. Nah, di sebalik semuanya ini, raja-raja yang terbaik sekalipun mempunyai kelemahan yang besar. Kebanyakan daripada mereka dikatakan melakukan kejahatan, seperti mana dalam 1 Raja-Raja 11 ayat 6. Akhirnya, mereka hanyalah orang berdosa dan memerintah orang berdosa. Oleh itu, tidak ada pemerintahan yang benar-benar adil kecuali yang akan datang kelak, yaitu kerajaan Tuhan. Daniel 2 ayat 44. Nah, di screen kita ada 2 pertanyaan yang kita boleh bahas yang berkaitan dengan tajuk yang sebentar tadi ya, yang kita pelajari. Nah, kita masuk di tajuk yang keempat, yaitu para pemerintah bangsa lain. Pertanyaan: apa akibat apabila bangsa itu memberontak kepada Tuhan? Matius 20 ayat 25 hingga 26. Tetapi Yesus memanggil mereka lalu berkata, kamu tahu bahwa pemerintah-pemerintah bangsa-bangsa memerintah rakyatnya dengan tangan besi, dan pembesar-pembesar menjalankan kuasanya dengan keras atas mereka. Tidaklah demikian di antara kamu. Barang siapa ingin menjadi besar di antara kamu, hendaklah ia menjadi pelayanmu. Selepas kemurtadan Israel, Yesus telah membentuk satu umat yang baru, yaitu gereja. Tetapi umat ini tidak sepatutnya mempunyai seorang raja atau kewarganegaraan tertentu. Mereka yang memimpin seharusnya melakukannya dengan prinsip melayani orang lain. Matius 20. Nah, selama kira-kira 300 tahun penganiayaan, kurang atau lebih, gereja tetap setia. Tetapi kemudian kebebasan tiba. Konstantin dalam abad keempat telah mentauliahkan agama Kristen dan dia menjadi pemerintah tidak rasmi, tanda kutip. Gereja, pemerintah tidak rasmi gereja. Dia mempengerusikan persidangan dan mengeluarkan undang-undang untuk apa? Yang mentabir mengurus gereja. Kemudian, pada abad ke-5 dan ke-6, gereja semakin bergantung pada kuasa negara dan uskup Rom memperoleh kuasa yang lebih besar. Pelayanan tidak lagi menjadi asas pemerintahan. Sepanjang zaman pertengahan, sesiapa yang tidak mematuhi kuasa gereja terpaksa membayar harga pemberontakan mereka dengan hukuman mati, penyiksaan, dan pemenjaraan. Nah, dengan itu, gereja telah mengulangi kesalahan yang sama seperti umat Israel.
Di screen kita ada 2 pertanyaan yang kita boleh bincang di dalam kelas-kelas sahabat kita. Kita masuk di tajuk yang kelima, yaitu cahaya kepada bangsa lain. Pertanyaan: bolehkah Tuhan menggunakan bangsa lain untuk menjadi saluran terang cahaya kebenaran? Yesaya 42 ayat 6 mengatakan, "Aku ini, Tuhan, telah memanggil engkau untuk maksud penyelamatan, telah memegang tanganmu, aku telah membentuk engkau dan memberi engkau menjadi perjanjian bagi umat manusia, menjadi terang untuk bangsa-bangsa." Nah, bagaimanakah Israel boleh menjadi terang, dalam tanda kutip terang bagi bangsa-bangsa? Dan bagaimana pula gereja boleh menjadi terang dunia? Matius 5 ayat 14. Nah, kita lihat di screen beberapa poinnya. Pertama, melalui ketaatan mereka. Ulangan 4, Matius 5. Kedua, dengan menunjukkan jalan penyelesaian kepada dosa. Imamat 4 dan Yohanes 3:16. Bagaimana Tuhan itu telah menjadi korban. Ketiga, dengan mengumumkan kedatangan atau memberitahu kedatangan kedua Yesus Kristus. Yesaya 40, Wahyu 14. Nah, realiti sejarah umat Tuhan adalah realiti satu umat yang sering gagal melaksanakan tugas yang telah ditetapkan Tuhan bagi mereka. Namun demikian, dunia telah diberkati melalui Israel dan gereja. Dengan berita keselamatan yang penuh berkat itu, kita kini hidup dalam detik-detik terakhir sejarah. Inilah peluang terakhir untuk kita memenuhi tujuan kita sebagai terang dunia untuk memberitakan keselamatan daripada Tuhan. Yesaya 52 ayat 7. Dan di screen kita ada 2 pertanyaan yang kita boleh bahas di dalam kelas-kelas sahabat kita yang berkaitan dengan tajuk yang kelima. Pena Inspirasi juga mengatakan, orang yang bertaubat dan diubahkan setiap hari dapat membawa berkat kepada dunia. Gereja yang taat dan penuh kasih memberi pengaruh yang menyelamatkan. Tuhan memberkati usaha mereka, dan mereka yang ingin menarik orang berdosa kepada Kristus akan mendapat sokongan dari seluruh alam semesta surgawi. Jadi, saudara, dari pelajaran sekolah sahabat kita pada minggu ini kita boleh menyimpulkan. Pertama, Tuhan menggunakan siapa saja di dalam rencananya. Tuhan tidak terbatas kepada umat pilihannya sahaja. Dia juga telah menggunakan individu dari luar untuk melaksanakan maksud keselamatan Tuhan, seperti Raja Koresh dan Raja Nabukadnezar. Kedua, kesetiaan membawa pengaruh yang menyelamatkan. Umat Tuhan dipanggil untuk menjadi terang dunia. Melalui kehidupan yang setia, taat, dan penuh kasih, ketaatan mereka memberi pengaruh positif yang boleh menarik orang lain kepada Kristus. Ketiga, Babel, tanda kutip, Babel, juga boleh wujud dalam diri kita. Walaupun kita tidak secara fisikal berada di Babel, kita perlu sadar akan pengaruh dunia yang mungkin telah meresap di dalam hati, di dalam kehidupan kita. Umat Tuhan perlu sentiasa bermuhasabah dan bersedia diubahkan agar kekal setia dalam misi ilahi. Jadi saudara, sekian saja ringkasan pelajaran sekolah sahabat kita pada minggu ini. Semoga ini boleh membantu kita di dalam mempelajari pelajaran sekolah sahabat kita pada minggu ini. Tuhan memberkati kita. Kita berdoa. Bapa di surga, terima kasih karena memampukan kami dan menolong kami memahami pelajaran kami pada minggu ini. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.